Mzimayi uyu mukumuonayu anapita ku dziko la Saudi Arabia kukagwira ntchito, ndipo kumeneko anawuzidwa ndi abwana ake kuti ntchito yake ndiyogona ndi agalu, kuti nawo agalu amakhala ndi zilakolako. Munthu uyuyu ndi ndani? Atawuzidwa kugona ndi agalu anachita kapena ayi? Nanga moyo wake wa tsiku ndi tsiku umamuyendera bwanji? Ndine Dini Studios, khalani pompo pomwe nkhani ikupitilira, osayiwala kutsatsa malonda anu aja ndi ife a Dini Studios tidziwise anthu malonda omwe inu muli nawo. Dzina lake ndi Sabina kuchokera ku dziko la Tanzania. Anabadwa zabwinobwino monga momwe muja tonse tibadwira, ndipo atakula anapeza ana atatu, koma kamba kamavuto ena am'mabanja Sabina ndi single mother wa ana atatu. Kamba ka umphawi wa pakhomopo anayesesa tinjira tosiyanasiyana kuti ana nkumathandizika, ndipo mwamwayi anakumana ndi mzimayi wina yemwe ndi agent yemwe amathandiza atsikana ambiri kupita ku mayiko monga ngati Saudi Arabia ni mayiko ena mukagwira ntchito za pakhomo. Sabina anayesa njira zonse zofunikira kuti naye apiteko, mwina umphawi nkuzakhala history. Ndipo mwachisomo cha Mulungu zinatheka, ananyamuka ndipo anapita. Anafika ku Saudi Arabia, kukhomo komwe iye amayembekezera kukafikako, ndipo zonse zinali bwinobwino kufikira Sabina atatha wiki. Tsiku lina kunacha zabwinobwino monga muja momwe masiku onse kumachera, ndipo bambo a nyumbamu anayitana Sabina ku chipinda kwawo. Tsikuli nkuti akazi abambo anali atachoka. Kenako anayamba kumugwiragwira Sabina, ndipo Sabina anakana nchitidwewo popeza malamulo a dzikolo amati aliyense wopezeka akupanga zadama ndi mamuna waeni chilango chake ndi imfa. Izizi bambo sanasiyire pompo, amakhala akuyesayesa mwayi kwa nsikanayu Sabina, koma Sabina samavomereza zoterezi. Ndipo kuchokera apa bambo anayamba nkhanza zosasimbika pa Sabina. Amamumenya molapisa, kumutupitsa ndi kuuza family yonse kuti Sabina sakuyeneka kupangidwa treat ngati munthu wa nyumbamo, sakuyenera kulemekezedwanso, ndipo izi zimachitikadi. Ndipo nthawi zambiri anthu awawo omwe amapita mayiko awawo kukagwira ntchito ngati ma housemate akakangolowa kumpanda saloledwanso kutuluka kunja chisawawa mpakanso kuzabwereranso komwe achokera. Sabina amakhala moyo ozunzika kwambiri posowa omupulumusa, kupatula mwana wawo oyamba wa nyumbamo yemwe anali ndi zaka 32 zakubadwa. Amakonda kucheza naye nkumamvana naye, koma patapita miyezi yochepa makolo a nyumbamo anatulukira ubwezi wawo, zomwe zinapangisa kumumenya modesa nkhawa. Kenako ndi kumuuza kuti akuyenera kusintha kokagwira ntchito, ndipo Sabina anapangidwa transfer kupita kwa achibale ena a anthuwa. Atafika kwina kuja inali nyumba yabwino, pogona pabwino, komanso zokudya zabwino. Iye ndikuzimva kuti mtendere wa pa ntchito ndi nkaufuna uja ndi umene uwu. Koma chodabwisa wiki yatunthu inatha osampanga introduce ku ntchito ina iliyonse ngati munthu ogwira ntchito ya mnyumba. Tsiku lina nakonso kunacha zabwinobwino muja kuchera kwina kulikonse, ndipo abambo a nyumbamo anayitana Sabina ndi kumufunsa kuti kodi ukudziwa ntchito yomwe iwe unafikira kuno? Ndipo Sabina ndi confidence anati inde ndiyogwira ntchito za pakhomo ndipo ndimayidziwa bwino lomwe. Bambo anati imeneyo si ntchito yomwe unafikira pano, koma bwera kuno ndikuonetse ntchito yomwe iwe ukuyeneka kugwira. Ndipo anapita mbali ina ya nyumbayo komwe amasungako nkhuku, nkhunda, komanso kunali nyumba ya agalu okwana 4. Koma nyumba yakeyo ndiyododomesa chifukwa inamangidwa ngati kuti ogonawo ndi anthu ndithu. Ntchito unabwerera kuno ndiyosamala agaluwa, kuwasabisa, kuwadyesa, komanso kugona nawo. Mawu awa oti kugona nawo Sabina anasowetseka nawo mtendere kuti akutanthauza ndizigona mogona mwa agalunso. Masiku anadusa, Sabina nkumasangalala ndi ntchito yake ya simple iyi, ndipo tsiku lina ali kuodyetsa agaluwo
agalu anayamba kuchita zikhalidwe za chilendo mnyumba muja, poma mukwerakwera kumamunyambita ndipo iye anadabwa kuona agaluwa akumukokera dresi lake mwamba nkumachita mchitidwe uwu amapangawu pamalo posayenerera. Changu anatuluka Sabina ndi kupita kwa bambo a nyumba aja. Ndakupezani malinga ndi zomwe lero agaluwa akupanga kuseliwa. Agaluwa akuoneka kuti mpaka akuonetsa zilakolako zawo pa ine. Bambo anamwetulira nati agalu nawonso amakhala ndi zilakolako ndipo zimayenera kuthetsedwa. Ukukumbukira ndinakuuza kuti ntchito yako ndiyosamala agalu komanso kugona nawo? Anadabwa Sabina. Kugona nawo mukutanthauza kugonana nawo? Iwo anati inde, wayenera kuwasangalatsa kuti adzikula ndi thanzi labwino. Mukutanthauza agalu onse folo? Idedi ndi momwemo wayenera kumateno nthawi ndi nthawi, ndiye zomwe iwo unabwerera kuno. Mtsikana sanamvesese kuti munthu nzako atha kumakukakamiza zoti nkumagonana ndi ziweto. Anasowa choyankha, anali mutensi poganizira kuti palibe angamuthandize kuchipinjo chimene chichi. Nditha kuyamba liti? Anafunsa Sabina. Ndipo anawuzidwa kuti tsiku lina lililonse lomwe angafune akhoza kuyamba. Ndipo Sabina anati ndipatseni nthawi ndithe kuzikonzekeretsa bwino, ndipo nthawi anapatsidwadi. Pa nthawiyi Sabina anali akusakasaka njira yotulukira kumpandako, ndipo mwamwayi tsiku lina anthu onse anachoka. Ndipo apa Sabina anaona kuti ndi mwayi wake otulukako, ndipo osadziwa kuti makamera anali akumuona ponseponse akutuluka. Anagwidwa ndi masecurity akonko, anakanitsekera mulumu yonunkha yomwe olo mapomidwe anali operewera mpaka abwana anafika usiku ma 8. Anamumenya molapisa Sabina mpaka kumutulusa magazi, ndipo iye pofuna kuzipulumusa anapepesa ndi kuvomera zomwe anthuwo ankafunazo. Masiku anapita ndipo tsiku lina anapeza mwayi olumikizana ndi alonda kuti athe kumutulutsa, ndipo zinaterodi. Anapita kukawanenera anthu awawa ku authority, ndipo authority ndi omwe anamulipirira tiketi ya ndege kuti adzibwerera kwawo ku Tanzania. Oonera mzanga, nkhaniyi ndi yayitali kuti ndiyimalizise, koma ndapanga video iyi kwa anthu kwathu kuno omwe tikuthawa umphawi mu dziko lino nkumapita mayiko akutali ngati awawa. Dziwani anthuwa akukumana ndi zokhoma zochuluka kunjaku, ndipo ena amachita manyazi kuzilankhula kuzika pa mtetete zomwe iwo akumana nazo. Dziwani umphawi ndi wabwino kwambiri kusiyana ndi kusowa mtendere wa m'maganizo. Omwe muli ku Joni nkutheka mwavutika ndi matenda pa moyo wanu, misala, mauka, zokandakanda pathupi, ilikango, khunyu, zambiri za m'mabanja, BP, m'mimba mumakuvutani, mamuna kapena mkazi sakubereka, kupita pachabe mkazi akayima ndi zina zochuluka zomwe siningatchule apapa. Inutu musavutike kamba kuti ku Joni konko kuli dokotala lake yemwe amakuthandizani m'mavuto anuwa mophweka. Amayenda dera lina lililonse ku Joni. Ayimbireni olo alankhuleni pa WhatsApp pa 07437803321 kapena 07820237773. Osayiwala kupanga share nkhani ya Sabina.